Bwrwi bwsarokni bagwi chwng justice sana tini chwng kok phai taio. Tei chwng justice tamo sana hinkha khe chini Panisagoro chwng gotona wngmani twi abo bo chwng justice naio. Chini bukhukno je rape khainai bini asami tabuk yogwi gurijak, bel manwi gurijak. Guriwi bo taisa domki ri tongo, o case no norok tisana di hwnwi. Abo khe belai dukho, chwng sak sak hamya bo khaijago, taisa domki rijak tongo chini o ha saka o. Abo chini asami yogwi gurijak Panisagar abo chwng prosason bai kok sai tongo, OC bai kok sai tongo, chini le case ni oko busu busu jora bo section o case wng tong, che 76 case o borok case, rape case choli tongo, wngkha hwnkhe tei kwbangma dhoronor borok case wngjak, romphemani, sophemani, onekta IPC o case wngjak. Obono onujai hwnkhe borok bail manani kuno proshno se phaiya. Hwnkhe borok bahai khe bail ri rikha. Abono chwng question, chwng thana immediately thana kok chaplaijak, chwng waisa bo thang phaikha, kok salai phaikha, chwng automatically kisa financial chwng help bo khai phaikha borokno, chwng next time bo thanai, obo prosason no chwng pressure ri.